Pueblo, nos a haya e landsbesluit ku ta regla e tanto e eigen bijdrage aki, e positieve lijst. E landsbesluit aki a drenta parlamento, e ta un lei, el a drenta parlamento dia 17 di mei ultimo, dus siman pasá, i e tin ku keda 10 dia na parlamento pa despues e por ser uitgevoerd, e por wòrdu implementá. I e landsbesluit aki ta regardá, mi ta menshoná su título, ta e ontwerp landsbesluit omtrent de invoering van eigen bijdrage voor het geldig maken van de aanspraak op een aantal verstrekkingen en tot wijziging van het landsbesluit aanspraken genees- en verbandmiddelen in verband met de inperking van de aanspraak van verzekerden op geneesmiddelen ten laste van het Algemeen Fonds Ziektekosten. Ke men, e ta un boka yen di bunita palabra hulandes, ke men nos a haya tambe un presentashon di parti di AZV na parlamento en kuanto di e bo ta bisa e introdukshon di e diferente formanan di medidanan, e five wave model, i toch mi ta bisa ku aunke ku bo ta mira ku e bijdrage e bo ta bisa e entrega di lokual ta korespondé na tantu siudadano ku ta traha pa medio di e primanan i e BAZV a oumentá, dus e entrada di AZV ta mas haltu, toch ta bai tuma medida. Anto sin ku gobièrnu a bin ku e zogenaamde vangnet sosial ku gobièrnu a primintí di bai introdusí. Anto esakinan ta motibonan tambe ku nos di frakshon di AVP a manda un karta dirigí na presidente di parlamento pa yama mas pronto ku ta posibel un reunion di karakter públiko pa asina nos por trata e landsbesluit aki, pa asina nos por duna komentario i tambe bin ku sierto kambionan si.